Үтүө күннэн, күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Лена Александровна. Мин Фатия Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыһыгар эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлиибин. Биһиги бүгүн үөрэнээччибин кытта Евалыын объемнай снежинка оҥорон көрүөхпүт. Онно биһиэхэ наада буолар кумааҕы. Кумааҕыбыт бу подарочнай упаковка, маннык маҕаһыыннарга атыыланар араас дьүһүннээх буолар. Ону биһиги бэйэбитигэр сөптөөх гына бу маннык өҥү талбыппыт. Коричневай, кыһыл, маҕан өҥнөрү. Биһиги аан бастаан туохпут снежинкабыт биһиэнэ үс үс туохтан турар, чаастан турар. Улахан, кыра, орто буолар сөп. Техниката буллаҕына гармошка. Гармошка техникатынан оҥоробут. Билигин миэхэ Ева оҥорон көрдөрүө. Биһи бастаан тугулабыт Ева? Биһи бастаан маннык краб маалыбытын ылабыт уонна бүк тутабыт. Ровно бу ортотунан бүк тутабыт. Размера биһиэнэ барыта биир буолуохтаах ээ. Маннык ортонон туттубут. Ортотунан туппуппутун кэнниттэн өссө биирдэ ортонон тутабыт. Только атын түтүнэн һэ бу маннык. Орто тутабыт. Сурааһыннар. Сурааһыннар буолуохтарын диэри маннык. Сурааһыннар буолаллар. Оччоҕо биһиэхэ бу гармошка оҥорорбутугар чэпчэки буолар һэ. Маннык сурааһыннары тардан баран биһи буоллаҕына эмиэ ити же схеманан бу маннык бүк тутан иһэбит һэ. Бу маннык бүк тутан иһэбит. Онтон маннык тутабыт. Онтон эмиэ маннык тутабыт. Маны туппуппутун кэнниттэн сурааһыннар таҕыстылар һэ. Сурааһыннар таҕыспыттарын кэнниттэн биһи аажу ынырык элбэх гармошка буоллун гына элбэхтэ бүк тутабыт. Бумааҕабыт бумааҕабыт бүтүөр диэри. Туохтара барыта тэбистэн буолуохтаах дии. Бу маннык бүк тутабыт һэт. Бастаан маннык бүк тутабыт, онтон төптөрү маннык бүк тутабыт һэт. Онно инник бүтүөр бумааҕабыт бүтүөр диэри бүк тутабыт. Онтон бүппүтүн кэнниттэн биһиэхэ уже маннык готовай, готовай изделие тахсар һэп. Бу маннык изделие тахсыбытын кэнниттэн Хас штука буолуохтаах этэ? Хэттэ штука маннык араас гармошкалар тахсахтаахтар һэп. Маннык гармошка тахсыбытын кэнниттэн бу маннык үөһэттин бу уруһуйдаан бараммыт төкүнүччү быһабыт. Мин көрдөрүм. Бу маннык ылабыт. Маннык ылабыт онно бук тутан бараммыт кырыйан биһэбит. Оччоҕо маннык төкүнүк формалаах заготовка буолар һэп. Онтон бу заготовкабытын ылан бараммыт, хэттэ штука бар маннык. Хэттэ штукабытын ылан баран, клей карандашынан бэйэ-бэйэлэрин клейдиибит. Бу кыра снежинкабыт размера 14-15 сантиметр буолуон сөп. Онтон ортоку туохпут буоллаҕына арый 5 сантиметр эбэтэр 10 сантиметр эмиэ улахан соҕус буолуон сөп. Онтон бу хаамай үһүс улахан туохпут биһиэнэ А4 формат саҕа буолар улахан. Примерно 25 иин буоллаҕына үчүгэй буолуоҕа. Кытыыларын клейдээн бараммыт хос-хос тэннээн клейдиибит. Бастаан биирбитин клейдиибит, онтон... Бу туоһун көрөҕүн дии. Кырыйбыт сиргин тэбистэн болуохтаах. Оччоҕо маннык ынырык элбэх гармошка буолан иһэр. Бу оҥоһук начаастык оҥоһуллар. Бэйэҕит да дьиэҕитигэр оҥоруоххутун сөп. Оҕолоргутун кытта, сиэннэргитин кытта да оҥоруоххутун сөп. Олус ураты оһох. Сөп, уонна бу кытыыларын эмиэ төгүрүк гына оҥорорбутугар биһиги холбуубут дии. Клейдиибит. Онтон барытын холбоон бараммыт хайыбытый, Ева? Холбоон бараммыт биһи буллаҕына Үчүйдүк сыстарбыт да бу карандаш клейбит үчүйдүк сыһыарар. Маннык тутабыт, барытын бу биһиги уже холбоотубут. Уонна хайдах гынабытый? Биһиги буллаҕына бу манна сибэкки курдук формалаах бумааҕабыт заготовката маннык буолар һэ. Биһи буллаҕына билигин бу төкүнүкпүтүн, заготовкабытын пистолет клейинэн иһинэн клейдиэхпитин наада буолар һэ. Онтон заготовкабытын остуолга уурабыт уонна бу ортунан бу маннык итии пистолетинэн итии клейинэн пистолетинэн иһигэр бу төкүнүк иһигэр клейинэн кутан биһэбит. Клейдиибит, ортотун эрэ клейдиибит үскэ хайара. Простой клей кыйбат, аха. Клей карандаш иһин туппат, ол иһин горячий пистолетинэн биһим иһин клейдиибит. Секунда индиан клейдер баллар дебе. Момент клейинэн да гына хаһар. Так, оны бартын чыгын колбан күйесі. Дьэ бу маннык буолуохтаах. Уонна курор диэри күүтэ күүтэ түһэбит аха. Дьэ онтон курбутун кэнниттэн биһиэхэ араас маннык канцелярскай маҕаһыыннарга киэргэллэр атыланалар. Бу холобур мас оҥоһуктар дии, хаар снежинкалар аһа маннык. Онно бу маннык снежинкаларбытын ой ылабыт. Араас формалаах буолаллар дии. Холобур иһи буоллаҕына атыны да клейдиэххитин сөп. Именно снежинка да буолбакка атын маннык оҥоһуктары да клейдиэххитин сөп. Онтон бу оҥоһукпутугар ортотугар ортотугар биһи буоллаҕына аккуратнай буоларын гына онно үчүгэйдик сыстарын гына биһи буоллаҕына любой бумаганан бэйэбит да декраф бумаганан да маннык төкүнүгү быһабыт һэ Төкүнүк быһан бараммыт биһи буоллаҕына клей карандашынан да или атын клейбитинэн бу ортотугар же клейдээн биһэбит маннык. Клейдер бу карандаш клейдин. Ой. Алабыт онно клейдээн биһэбит. Тоҕо туттабыт итини? Тоҕо диэтиргэр бэйэ-бэйэлэрин кытта холбуурга даҕаны. Холбуурбутугар үчүгэй буоллун диэн дии. Аха. Бу биһи эһиэхэ буоллаҕына кыракый кыракый тугун оҥоһугун оҥордубут. Бу саамай кыракый туга. Чааһа уонна билигин буоллаҕына бу уже готовай. Готовай холбуурга маннык эрдэттэн бэлэмнээбиппит. Бу кыракыйы көрдөрдүбүт уонна Маны тутан кора, хэптибэһэрдэ. Вот, оннук болуктаах. Клейдибит клей. Пистолет клейинэн, маны клейдэ. Пистолет клей кыйарди. Элбэх слойдаах буолан, ыарахан буолар, кыратык. Ыйааһына, ортотун булан бараммыт. Клейдиибит, оны күүскэ тутабыт дии. Бу маннык оҥорорго арый кыратык ыарахан соҕус. Ону били төрөппүттэр оҕолоргутугар көмөлөһөргүт ордук буолуо дии. Бааты клейдиибит. Бу итии пистолетинэн үлэлиир эмиэ ыарахан соҕус. Кыра оҕо наһаа үлэлии оҕо били сэрэхтээх буолуохха наада. Итии пистолет илиигитлэри иҥин сиэтиэхтэрин сөп олен. Сөп, чэ. Онно үрдүгэр ыламмыт сыһыаран кэбиһэбит. Оннук. Аһаа, чэй биһиэхэ үс слойдаах хаар буолла дии манныгы ханна? Манныгы буоллаҕына түннүккэ да ыйыахха сөп, истиэнэҕэ да ыйыахха сөп, онно потолокка иилэр буоллахытына атын өттүн эмиэ маннык же маннык же схеманан эмиэ кэннин эмиэ оҥорон биэрэбит. Аһаа, кэннин оҥорон биэрэҕит уонна бу маннык наһаа үчүгэй Дьиэҕитин да киэргэтэргитигэр, үлэҕитин үлэҕитигэр да киэргэтиэххитин сөп. Иккис оҥоһукпут биһиэнэ бу маннык элбэх слойдаах сулус оҥоруохпут. Бу оҥорорбутугар миэхэ көмөлөһүөҕэ Семенова Айла үөрэнээччим. Айла хаҕалыыбыт. Биһиэхэ наада буолар. Бастаан Маннык араас өҥнөөх А4 кумааҕылар маннык маҕаһыыҥҥа тыланаллар. Бастаан бүк тутабыт. Хас чаас караарыхтахпыты аан бастаан? Түөрт чаас караарыхтаахпыт. Түөрттэн чаас караараммыт, биһи кумаҕабытын бүк тутабыт дии. Онтон арыйабыт. Арыйан бараммыт биһиэхэ бу маннык линиялар тахсаллар. Сурааһыннар. Сурааһыннар. Бу сурааһыннарынан биһигит олох аккуратно кырыйабыт дии. Түөрттэн чааспытын араарабыт, кырыйабыт. Онтон хайыбытый? Онтон бу үһэ муннуктан квадрат оҥоруохтаахпыт дии. Квадраппыт оҥорорбутугар биһиги хайыбытый? Үс. Үс муннугунабыт. Үс муннугу оҥоробут дии. Муннук тэбис тэҥэ тутабыт. Уонна аллара өттүн кырыйабыт. Кырыйан бараммыт. Бу сурааһынан ровно кырыйыахтаахпыт. Тэбистэн буоларын курдук. Кырыйан бараммыт, арыйабыт маннык. Арыйдахпытына, арый, эмиэ линия бар да, сурааһын бар дии. Бу сурааһыҥҥа хайыбытый? Бу сурааһыҥҥа эмиэ икки кытыыларын ылабыт уонна бүк тутабыт. Бүк тутабыт. Бу самолет оҥорор оҥороллор бит тоҕолор ол Самолет оҥоруу техниката. Маннык кытыыларын диагонально бүк тутабыт. Сөп, маннык таҕыста. Онтон Онтон аллараа аллараа өттүн эмиэ тэбистэҥҥэ тинник же бүк тутуохтаахпыт. Оччоҕуна биһиэхэ туох тахсарый? Оччоҕо биһиэхэ маннык ромбик тахсар. Тэбистэн ромбиктар тахсаллар маннык. Кэннитэ маннык буолар, кынаттаах. Онно бу амарааҥҥын кынаттарынан биһиэ карандаш клейынан клейдээн кэбиһэбит. Клейдиибит. Бу кытыыларын бу маннык кынат курдук быһыдьалларын клейдиибит. Бэйэбэтигэр холбуубут. Аҕыс штуканы дии. Бу саамай улахан туохпут сулуспут буолар дии. Ол иһин биир илиистэн биһиги түөрт тахсар. Түөрт чааска арааран Барыта буоллаҕына аҕыс штука буолуохтаах. Итинник техниканан аҕыс штуканы барытын оҥорон бараммыт. Олох холбуубут. Холбоотохпутуна бу көрөргүт курдук бу саһархай улахан сулуспут инник тахсыахтаах. Ол кэнниттэн иккис соус оҥоһуллар дии. Иккис соуспут биһиэнэ хайдах буоларый? Арый туга размера кыра буолар дии. Кыра буолар. Ону биһи хайыбытый? Арый аҕыс чааска. Аҕыс аҕыс тэн чаас караарар буолар дии. Кумааҕыбыты. Бу буоллаана уже бастакыбытыгар бу оҥорооччу. Бастакыбыт түөрт чаас харахсыахтаах. Сураһынан бартын кырыйабыт. Бу линейката хуох эмиэ оҥоруохха сөп. Линейканан оҥордохпутуна буллаҕына харандааһынан сурааһын тардыахпытын наада. Аны били бартын суоттаан, учуоттаан оҥоруохха наада, ол иһин арый өр соҕус буолар. Ол иһин маннык судургутук бүк тутарбыт ордук. Сразу айла клейдээн иһэр. Уже түрдү клейдээтэ. Көдөрө инник хайдах тахсан иһэрин? Инник тахсар. Онно өссө түөрт чаастарбытын эмиэ клейдүүбүт. Кумааҕыннан үлэлиир оҕоҕо элбэх оҕо сайдарыгар, оҕо били фантазията сайдарыгар эмиэ элбэх көдьүүһү биэрэр. Дии яла. Элбэхтик маннык дьарыктаннахтарына логическай били туохтара мышлениелара эмиэ сайдар. Араастаан токуйдуур дьоҕурдара сайдар, эбиллэр, үөрэхтэригэр үчүгэй буолар, кыһаллар буолаллар да. Уонна маннык дьарыктаннахтарына дьиэлэригэр эмиэ оҥордохторуна дьиэлэрин да киэргэтэллэригэр ийэтин аҕатын кытта били тэҥҥэ оҥордоҕуна чугас чугас буолаллар буоллаҕа дии. Наар телефон тутан баран олорбокко, маннык тугу эрэ оҥоруохха наада. Дьиэни киэргэтэн, бииргэ буолар туһуттан, туһугар дьи. Сөп. Ити уже оҥордубут да. Клейдер айылын оҥорон биэриэх. Ити бастакы слой уже оҥордубут биһиги. Онтон уже кыра слойбут. Иккис соуспут арый кыра буолуохтаах диэбитим дии. Линияларгыт барыта тэбиистэн буолуохтаах, туохтара барыта сөп түбэһиэхтээх, оччоҕор үчүгэй тэҥ соус тахсар. Ону били көрүөххэ наада. Холбоон Так, ити аҕыс штуканы барыта холбоотубут. Бу кэнниитэ маннык буолар. Иниитэ буоллаҕына штукайар. Бу карандаш клейинэн туттар ордук. Атын убаҕас иин клей били пупа клей наһаа убаҕас буолан үчүгэйдик ыстыбат. Ити ити клей эмиэ туттубаппыт, кумааҕыбыт чараас. Ол маннык боростуой карандаш клей бассар. Аны кыракыччы ханаҥороха. Кыратын аҕыс чаас караараҕын дии. Эмиэ же инник же оҥоробут. Инник икки бүк тутабыт. Биһиги кумааҕаны аҕыс чаас караара үөрүнүөхтээхпит бастаан. Хас биирдии були туоҕа линията тэбии истэн буолуохтаах. Маны сөп түбэһэрэ. Бу уже 4 час караардыбыт. Билигин уже сөбүк туттахпытына аҕыс аҕыстан час буолар. Линиятын чөйтүк конетүк тутан баран баттыыр уонна дьэ арыйар. Арыйда уже бу аҕыс тэҥ час линиялара көстөллөр дии. Маннык оҥоһугу кыра да класстар оҥороллор. Бастакыттан в основном кыра класстарга, начальный класстарга үөрэтээччибин маннык оҥоһуктары бастакы эрэ слойдарын оҥорооччулар, онтон дьиэлэригэр бараннар маннык холбууллар, хас да слой оҥорон баран холбооччулар. Бу уже размера арый кыра буолла. Маннык. Билигин маны уже эмиэ кытыытын бу аллараа өттүн кырыйабыт. Дьоно биһиэхэ тэбиистэн квадрат тахсыктах. Ровно тутаммыт уонна арыйабыт. Арыйдахпытына маннык же буолар. Онно эмиэ бүк тутабыт. Маарыҥҥы же хайдах оҥорбуппутунан. Линияларбытын үчүгэйдик көрөбүт. Хас биирдии линиябыт эмиэ сөп түбэһиэхтээх барытыгар. Туора маары ыыппаппыт. Чоҕуна били үчүгэй ромбиктар тахсаллар. Маннык эмиэ аҕыс штука буолуохтаах. Дии. Арый Уонна буобураарынан эмиэ клейтыыбыт. Эмиэ клейтиибит аллара өттүн. Бэйбэтир сыһарабыт. Чөйдүк сыһарабыт. Оҥорор этиник. Айла маннык оҥорон баран дьиэҕэр оҥорбутун дии. Ханна яабыккыный? Биһи ыскааппытыгар иилбиппит, бу сторонний скотчунан, онон наһаа көстөр. Кэннитин эмиэ оҥорон бараммыт, люстра барбытыгар иҥиилэхпитин баҕарабыт. Кэнники дии. Арый размен арый кыра оҥорон баран да. Кумааҕытын бу маны хаамай олох кыра гынар буоллаххытына өссө төгүл кыччатыаххытын сөп. Холобура 16 чаас караарыкка. Олох оччоҕуна олох кып-кыра буолар размера. Оннук эмиэ гыныахха сөп Хаста слой оҥорор буоллахпытына. В основном мама ийэлэрэ көмөлөһөрө буолуо дьэ. Эбэтэр убайдара, эдьиийдэрэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Да, Элла, хас буолан оҥорбуккутуй? Мин бырааппын кытта оҥорбутум, онно кыракый балтыларым эмиэ көмөлөспүттэрэ. Көмөлөспүттэрэ да? Хас саастаахтарый балтыларың? Биир балтым түөттээх, онтон иккиһим икки. Олох табыллыбыта да, чүйдүк оҥорбуттара да. Чакып кыра оҕолор эмиэ оҥоруктарын сөбөбүтчи. Линиялары хайдах тахсар үчүйдүк да? Үчүйдүк тахсаллар уонна Аа бэһэ бу маны көрөн баран бэйтигэр корона баҕабыта. Аа корона оҥорукка диэбитэ дьи. Маннын манныгын көрөн баран. Итинник эми корона эмиэ оҥоруохха сөптөөт да. Кэннин маннык просто токурдук да кумааҕы сыһыаран снежинка дуу, королева дуу буолуон сөп да. Ди? Вот. Элбэххэ туттуохха сөбөбүт алаата да. Дьиэнин наһаа киэргэтэллэр дии, маннык соустар. Наһаа көстөр өссө. Хаҥара дьылга буолбатах, өссө атын да бырааһынньыктарга туттуохха сөппүт да. Истиэндэҕэ да ыйааҥы туруордаххына үчүгэй бааты көстөр дии. Хоспутун киэргэтэн, кабинеттарбытын, үлэлиир зонабытын. Вот. Киэргэтиэххэ сөп дии. Вот, уже айла бүтэрэн эрэр. Бүгүн эһиэхэ бу хайдах оҥоһулларын көрдөрөбүт. Онтон ким баҕар сөбүлүү көрбүт буоллаххытына манныгы дьиэҕитигэр оҥоруоххутун сөп. Маннык элбэх элбэх слой оҥоруоххутун сөп. Маннык холобура бу эрдэ оҥоһуллубут туох сулустар манна хас да слойдаахтар уонча баара ол. Маннык элбэх элбэх ханна өссө элбэх буолар буолар. Онно маны үһэ ыйан кэбиһэҕит. Туох эрэ сабынан дуу, туохха эрэ иилэн бараҥҥыт. Сулус көстөр. Эбэтэр просто маннык наглядный курдук оҕолорго көрдөрөргө маннык картонкаҕа сыһыарахха сөп. Истиэнэҕэ мэйииргэ маннык бээтигэр сөп түбэһэр өҥнөрү талыахха наада. Билигин араас кумааҕыларда атыыланар. Вот инник. Чүйтэ хаптаччыкалыйдя. Чой маннык табыллар. Ти уже икки слой оҥоһулунна. Маннык хас да слойу эбэтэр маны бурдук гына хаһапчы бу. Бу оҥоһуллубуту маннык тутан баран эмиэ бу маннык клейдээтэхпинэ олох атын буолар дии эмиэ. Маннык курдук. Бу икки өттүлээх. Кэннитэ маннык буолар, иннитэ маннык буолар. Оны да эмиэ үөһэ ыйыахха сөп. Кадара полярная звезда индиан диэҥҥэ майгынныыр дии хайдах эрэ. Бу курдук сулус таҕыста наһаачы уонна бу манныктар дьиэбитин наһаа киэргэтэллэр. Ханна баҕар иилэхпитин сөп. Наһаа үчүгэй. Оҕолорбутун кытта үлэлээн, билсиһэн, ону-маны гыныахпытын сөп. Биһиги бүгүн кумааҕыннан араас оҥоһуктары оҥоро үөрэннибит. Онно миниһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын маннык араас техникалар бааллар кумааҕынан үлэлииргэ. Холобура бу кумааҕыны ылан бараҥҥыт, быһыта тыытан бараҥҥыт, куҥхам тутаҥҥыт арааһаны маннык сибэккилэри, открыткалары оҥоруохха сөп. Маннык өҥнөрүн талаҥҥыт бэйэ-бэйэтигэр уонна аллараа өттүгэр холобура уруһуйдаан да көрүөххүтүн сөп. Холобура маннык үчүгэй баҕайы открыткалар тахсаллар. Уонна били бэлэхтиэххитин сөп чугас дьоҥҥутугар кимиэхэ эмиэ да учууталларгытыгар игин оҕолор оҥороҥҥут сөп. Бу боростуой техника. Эбэтэр буоллаҕына маннык бу буоллаҕына чараас били салфетканан бу спиралька курдук оҥоробут эрийэммит. Оччоҕуна маннык арааһынай бу туохтар тахсаллар, кружоч спираллар таххаллар сөп. Спираль тахсар. Маме комочки диэн бүлбүт тутуллубут. Бу буллаҕына, холобура хаҥа дьыллааҕы теманнан буллаҕына маннык эмиэ открытка оҥоруохха сөп. Холобура полоскалары быһан бараммыт араастык тута-тута маннык харыйа оҥоруохха сөп. Араас дьүһүнүн дьүөрэлээн манна буллаҕына холобура бу көмүс кылабачыйар кумааҕыны туттубутум. Манна бастаан уруһуйдаан бараммыт оҥорбуппут. Оннук открытка оҥоруохха сөп. Эбэтэр буллаҕына ийэбитигэр, били маннык сүрэх, эйигин күүскэ таптыыбын, эйигин дьиэҥҥит холобура биллэрэҥҥит, маннык сүрэх букет оҥорон биэриэххитин сөп. Маннык эмиэ араас туохтаах формалаах гына дии. Маннык холобура Бу сүрэхтэрбит буоллаҕына слойдаах буолуохтарын сөп. Холобура бу манна араас эмиэ курдук бэйэ-бэйэҕитин маннык клейдээн сибэкки курдук оҥоруохха сөп маннык. Сөп. Онно маннык эмиэ сүрэх форматынан маннык оҥорон бараммыт арыйдахпытына холобура бу наһаа үчүгэй тюльпан сибэкки. Маннык бэлэх ууннаххытына ким баҕар үүрүөн сөп дии. Наһаа үчүгэй бэлэх буолар холобура. Онон буллаҕына бу кумааҕаннан үлэлиир оҕону наһаа сайыннарар, элбэх туохха үөрэтэр билэр киһи сайдарыгар элбэҕи биэрэр. Араас кумааҕы арааһа элбэх, ону били көрөҥҥүт, тугу оҥоруоххутун баҕараргытынан бартын үчүгэй баайдык наардааҥҥыт, көрөҥҥүт, өҥнөрүн дьүөрэлээҥҥит оҥоруоххутун сөп. Эһиэхэ баҕарабын бары үчүгэйи, доруобай буолуу, ситиһиилэри баҕарабын.